Le soleil se levait sur Kora, un village aux collines rougeâtres, enveloppé d'une brume légère. Les coqs chantaient, les mortiers résonnaient, mais depuis des saisons, une ombre planait, aucun cri d'enfant ne naissait plus. Les femmes se levaient chaque matin, le ventre vide, le cœur lourd, les yeux perdus vers les rizières asséchées. Dans la grande cour du chef, sous le fromager sacré, les anciens se réunissaient autour du feu. Le doyen També, sa barbe blanche comme la cendre, parla d'une voix grave. « Les dieux se sont détournés de nous. La terre n'écoute plus nos offrandes. » À ses côtés, Sira, la plus vieille femme du village, hocha la tête. « Ce n'est pas la terre, c'est la mer, celle qu'on a oubliée. » Le silence tomba. Tous savaient de qui elle parlait, mais nul n'osait prononcer son nom. Au bord du cercle, un jeune garçon observait la scène. Samba, 14 ans, orphelin, élevé par Sira. Ses yeux reflétaient plus de questions que d'années vécues. Une nuit, alors que la lune baignait les huttes d'une lueur d'argent, Samba fit un rêve. Une voix douce l'appela depuis les profondeurs de la terre. « Samba, les femmes ne portent plus la vie parce que la source est tarie. Viens me trouver, je suis sous la racine du monde. » Il vit dans son rêve une femme immense, vêtue de lumière. Son corps semblait fait de poussière d'or, et sur sa poitrine s'alignaient des dizaines de petits seins scintillants, tels des lampes dans la nuit. Au matin, il raconta son rêve à Sira. Elle resta figée. « Ce que tu as vu, c'est Akalewa, la mer aux 100 seins. Elle existe vraiment ?» demanda-t-il jadis. « C'est d'elle que coula le lait de la vie. Mais les hommes l'ont trahi. » Le lendemain, tout le village de Kora se rassembla sur la grande place. Le vent chaud portait l'odeur du mil et de la poussière. Sira, droite malgré son âge, leva son bâton sculpté et parla d'une voix que même les feuilles écoutaient. « Écoutez, enfants de la terre. » Avant que le temps ne commence, la nuit était stérile et la terre gisait froide comme une pierre. Alors les cieux pleurèrent et de leurs larmes naquit Akalewa, la mer aux 100 seins. Les enfants, les femmes, les chasseurs, même les vieux sceptiques s'approchèrent. Le feu crépitait. Les étincelles montaient comme des étoiles. Sira raconta comment Akalewa descendit du firmament, son corps illuminant les plaines. Partout où elle posait les pieds, des fleurs jaillissaient, son rire faisait pousser les arbres et son lait nourrissait la première herbe. Les anciens disaient qu'un jour, un homme du nom de Manda, affamé, s'approcha d'elle avec respect. Elle lui offrit le lait de son premier sein d'or et sa femme conçut un enfant le soir même. C'est ainsi, murmura Sira, que commença la fertilité du monde. Mais la légende prit un tournant sombre. D'autres hommes vinrent, non pour bénir, mais pour posséder. Ils burent sans prière, sans gratitude, leur avidité tarit les sources. Alors, Akalewa pleura, et de ses larmes naquirent les rivières. Mais son cœur se brisa, et elle s'enfonça sous la terre. Le feu s'éteignit doucement, comme s'il se souvenait lui aussi. Samba, fasciné, demanda « Grand-mère, si elle s'est enfuie, comment la retrouver ?»« Par la pureté du cœur, » répondit-elle. « Seul celui qui cherche la vie pour les autres peut entendre son appel. » Cette nuit-là, Samba marcha seul jusqu'à la colline de Ntoka, d'où on voyait la forêt sacrée. Le vent murmurait comme une voix. Il crut entendre des chants de femmes, lointains, presque effacés. Il tomba à genoux et dit « Akalewa, mère des 100 seins, reviens. Le ventre des femmes est vide. La terre a soif. Montre-moi le chemin. » Un souffle chaud traversa la plaine. La poussière se mit à briller et un cercle de lumière se forma autour de lui. Une silhouette apparut, immense, translucide, aux yeux baignés de larmes. « Akalewa, Samba, » dit-elle. « Mon lait ne coule plus parce que vos cœurs sont secs, mais je te vois pur, enfant de la lune. Suis la rivière sans eau et tu trouveras mon sein d'or. » Puis, elle disparut dans un nuage de cendres dorées. Au matin, Samba se réveilla couvert de poussière scintillante. Dans sa main, un petit coquillage doré brillait faiblement. Preuve qu'elle n'était pas qu'un rêve. Les jours passèrent sur Kora, mais le village ne retrouvait pas sa joie. Les rizières étaient toujours craquelées et les femmes ne concevaient plus.
Même le soleil semblait se lever avec lassitude. Les anciens comprirent que la malédiction venait de la trahison passée. Le souvenir des hommes avides avait laissé une empreinte profonde. Samba, guidé par le coquillage doré, marcha à travers le village, observant la tristesse qui pesait sur chaque maison. Les enfants jouaient sans éclat, les mères levaient les yeux au ciel et les pères baissaient la tête, honteux et impuissants. Sira l'attendait sous le fromager sacré. Ses yeux brillaient d'une lueur grave. Samba, tu es l'élu. Ce que les hommes ont brisé ne peut être réparé que par un cœur pur. Tu dois suivre la rivière sans eau et retrouver le sein d'or. Samba acquiesça. Il savait que le chemin serait semé d'épreuves. Mais il sentait une force l'envelopper, comme si la déesse elle-même guidait ses pas. Le village, cependant, n'était pas prêt à écouter. Certains hommes commencèrent à murmurer. Pourquoi un garçon seul devrait-il guider le destin des femmes ? Nous avons perdu notre fertilité par nos fautes, mais pourquoi risquer le sang d'un enfant ? Le chef du village, Temba, tenta de calmer les esprits. Nous devons faire confiance à ce que la mer nous envoie. Nos actions passées nous ont punis, et seule l'innocence peut réparer ce mal. Mais les murmures persistèrent, et des gestes de jalousie et d'orgueil s'élevèrent. Quelques hommes osèrent toucher le coquillage doré, mais dès qu'ils l'effleurèrent, une étincelle de lumière les repoussa. Ils tombèrent à genoux, incapables de le retenir. Samba comprit alors que la pureté du cœur n'était pas un choix pour tous. La mission qu'Akalewa lui avait confiée n'était pas seulement une quête pour les femmes du village, mais un test pour l'humanité. Le soir venu, il prit un petit sac, y glissa le coquillage et une gourde d'eau stagnante et se dirigea vers la forêt sacrée. Les arbres semblaient murmurer son nom, comme s'ils connaissaient la légende de la mer au sang saint. « Je ne faillirai pas », murmura-t-il. « Même si je dois marcher seul dans l'ombre, je retrouverai le sein d'or. » Une dernière fois, Sira posa sa main sur son épaule. « N'oublie jamais, Samba. Ceux qui cherchent pour eux-mêmes échoueront. Ceux qui cherchent pour la vie des autres réussiront. » La nuit tomba, et la forêt se referma derrière lui, enveloppant le garçon d'un voile de mystère et de promesses. Samba pénétra plus profondément dans la forêt sacrée. Chaque pas semblait écouter le monde autour de lui. Le bruissement des feuilles, le murmure des rivières invisibles, la respiration des arbres millénaires. Mais bientôt, la forêt trembla. La terre gémissait sous ses pieds. Les racines anciennes se tordaient comme si elles hurlaient leur douleur. Samba sentit que la malédiction d'Akalewa n'était pas seulement sur les femmes du village, mais sur la terre elle-même. Il aperçut une rivière tarie, son lit craquelé. Une odeur de lait ancien flottait dans l'air, mélangée à celle de la terre sèche. Il comprit que cette rivière était le conduit du sein d'or, désormais vidé par la cupidité des hommes. Des esprits animaliers apparurent, le lion spectral, le crocodile de brume, la hyène translucide. Tous semblaient vouloir tester le courage et la pureté de Samba. Il ne montra aucune peur, inclinant la tête en signe de respect. Soudain, une voix douce, mais ferme, résonna. « Samba. Seuls ceux qui marchent avec un cœur pur peuvent réveiller ce qui est endormi. » Un souffle chaud traversa la forêt, et sur une branche, il vit une plume dorée, signe qu'Akalewa était proche. Samba la prit et poursuivit son chemin, chaque pas rapprochant son cœur du sein d'or, symbole de vie et de renaissance. Samba suivit la rivière tarie. Les murmures de l'eau sèche résonnaient dans son esprit. Chaque pas le rapprochait d'un lac secret où, selon la légende, le sein d'or était caché sous une racine millénaire. Sur son chemin, il rencontra des épreuves, ponts invisibles, racines mouvantes et des visions de femmes stériles qui lui murmuraient des prières. Samba comprit que la malédiction ne se briserait que si sa quête était guidée par la compassion et non par la peur ou l'orgueil. Arrivé au lac, il vit l'eau noire refléter son visage. Une voix, douce mais pleine d'autorité, s'éleva. « Samba, prends mon don et rends-le au monde, mais rappelle-toi, tout pouvoir offert sans respect se retourne contre toi. » Il plongea la main et sentit un objet chaud et lumineux, le sein d'or. Il brilla intensément et une énergie vitale parcourut la forêt, faisant reverdir les plantes et remplir les étangs asséchés. Au bord du lac,
un serpent géant émergea de l'eau. Ses écailles reflétaient la lumière du sein d'or, créant un spectacle hypnotique. Samba comprit qu'il s'agissait du gardien des secrets d'Akalewa. Pour obtenir le pouvoir de rendre la vie aux femmes, tu dois prêter serment, dit le serpent, sa voix sifflante résonnant dans l'air. Je promets de ne chercher ce pouvoir que pour le bien des femmes et du village, répondit Samba, le cœur pur. Le serpent s'enroula autour du garçon, mais au lieu de le blesser, il déposa une perle noire scintillante dans sa paume. Cette perle contient la mémoire de la mère. Quand tu seras digne, elle guidera ton bras vers le sein d'or. Samba sentit une chaleur intense. La forêt autour de lui s'illumina, comme si Akalewa elle-même bénissait ce pacte. Samba, guidé par la perle noire et le sein d'or, marcha jusqu'au centre de la forêt sacrée. Le sol vibrait à chacun de ses pas. La rivière Tari commença à murmurer à nouveau, signe que la vie renaissait. Soudain, un halo doré apparut. Akalewa surgit de la lumière, immense et majestueuse. Ses 100 seins brillaient comme des lanternes, chacun irradiant un pouvoir différent. Fertilité, guérison, prospérité. Samba, dit-elle d'une voix profonde et chaleureuse, tu as marché avec un cœur pur. Je rends au monde ce que les hommes avaient perdu. Elle étendit les bras, et une pluie dorée tomba sur la forêt, pénétrant les arbres, la terre et les cœurs. Les fleurs s'ouvrirent, les animaux revinrent, et la forêt s'illumina d'une énergie vivante. Samba sentit la puissance du sein d'or l'envahir. Il sut que cette énergie devait être partagée avec les femmes du village pour briser la malédiction. Mais Akalewa ne pouvait rester sur terre. Elle ressentait la douleur des hommes, la cupidité et la peur. Les hommes ont oublié la gratitude. Ils doivent apprendre à respecter la vie. Elle fit apparaître devant Samba et les villageois une vision de tous ceux qui avaient trahi son don. Chacun vit ses erreurs et ressentit le poids de la culpabilité. Puis Akalewa posa sa main sur le sein d'or. Une lumière dorée s'éleva, pénétrant chaque maison, chaque cœur, et les ventres des femmes commencèrent à se remplir de vie. Les premières larmes de joie jaillirent, et les femmes sentèrent la chaleur de la vie renaître en elles. « Je vous pardonne, mais souvenez-vous, dit-elle. Tout pouvoir est un cadeau, non un droit. Akalewa transmit une dernière bénédiction, le lait de la mémoire, pour que les générations futures n'oublient jamais la leçon de respect et de pureté. Le moment venu, Akalewa se transforma en lumière pure. Les 100 seins brillèrent une dernière fois avant de s'élever vers le ciel. Le village s'inclina dans le silence. Chaque habitant sentit la présence de la déesse dans son cœur, mais aussi la tristesse de la voir partir. Je deviens les étoiles, enfants de la terre. Mes seins deviennent les 100 lueurs. Chaque fois que vous aurez besoin de vie, regardez le ciel et souvenez-vous de moi. Une pluie d'étoiles dorées s'éparpilla dans le ciel nocturne. Les femmes sentirent la vie dans leur ventre et les hommes pleurèrent leur gratitude et leur humilité. Samba leva les yeux, émerveillé. Akalewa veillerait toujours sur eux. Des années passèrent, le village prospéra, les enfants naquirent et la mémoire d'Akalewa fut transmise de génération en génération. Chaque soir, les griots racontèrent l'histoire. La mère aux 100 seins, qui apporta la vie, enseigna la gratitude et le respect de la nature et des autres. N'oubliez jamais, disait-il, le cœur pur et la compassion sont les véritables sources de vie. Ainsi, même dans les nuits les plus sombres, les 100 lueurs brillaient dans le ciel africain, rappelant aux hommes que la vie est un don et non un droit. Le village de Kora devint un symbole de renaissance, et le nom d'Akalewa résonnait dans chaque souffle de vent, chaque rivière et chaque cœur prêt à accueillir la vie avec respect.